togochakorwa chinsemo chia nyabisia ime ye bunge ya babasi kaunti ya Kisii ase abamenyi gosaba kenyekenyero kurwa nseme ibanyara kwa bagweso kena gosaba obotaireru bunyaka bakwane gwachinga kicho kwane kwa Peter Ong'eni oyo kabere omuntereba wechigali chemechanga ime ya echiro ya mugonga korengana na barabo olsekangana mamu abo nigo obotutukor bwanyara kwa bakwane kwa kubatakana amo na umurugiyoye oyomo uyo nyatakabaga kwikia ekinabo siobwe kagambero kikerete mubiro oyo gotenanigwa gotayanigwa goika ang'e omotinyo oyo mobono na bono gobanyaka bakore botaruru chinga kigambero gianjiranire omubiro oyo chikonyara koba goko nigwa kurwa chinsemo echo inche ngoteba omwana oyo one batige ebina omosubati oyo ngotusumbware omwana oyo nachicha atindeku ebina nebia kiagotoretera ata seri kurwa enkeye tago tuabere tutinde komobere njengo chikomotebia tuabere tutinde komobere muna ntwabaisemoke atuabere tutinde komobere nyore na abamate batebire bonsi PS bukese ningi mamuno tuabere tutinde komobere ntwanya korra ebikonebi atuchandire ntwanya korra otaseri bono ntukuna otoletere bina kore buo ntubano korera tole tuabere tutinde komobere nande kera twalengi chitari kijiri ntwa ingwanjira netemna tutinde komobere bikone kebyo gotokorera bono watokorera bikone bibe tige bina abantu baito tega bamanyiri chiko naende senga kiyabona gakenya yaito umumura nareto musubati maragoba bakora matukabere korengana nelijikulia Kenya ino musubati oyo umwana ominto rwarenga kientambe eyetalienga kiaro narengeretina amaturu bosako na kunyuganyugo egento nare gosaba serikali yetu neringa umwana ominto bitorarire igabwata abangina babere na mama omwabo otigarete nka omongina turubosa no omongina obangete efamily yaye buya obatanenire buli mubuye sokoro buya obangire nonya nasagorete buno omongina buno omokungu nonyora anti yane n'umukungu wakuruku bune bukweko teba obangira abana ababonsi babire ali asaka golete kiginga oire abana abororo obangire ebintu buno muga kongeni tata amutigerete atabwati obaguzi jo nare gusabanga buna mwanya bantu omwana oyo kobeke kine kasini yane omoeli nka akoretu nkana agocha komenya igoteri buya kunyuga nyuwu muchioyo omuchi agitakanyora ole buya ekiagara sata getogusuki oyo mwabakorwa ere tabwati amanyinga mwanya bantu twekaransete agatotebiti omobere otindekwe nande bono tonchokeire ekiarenge otwatebaneti omobere otindeku ochiche tariki 29 otindeku tariki 30 nande bono twanyorera amarube yabantu bagati gocha otoreteire omochando una rero chuma mosi twaswamire lirube otoletera omujando lirube lyabati bogeti tuanga mwanya bantu iko tware gosabanga buna family ari wancha atiga tokora masisi yaito buya to ni umwana omuntu juma ina buya buna twabangire ekiagara eyene ntunda ya kabere na anda gotenini ngo tamara go cyase serikali lakini serikali inande ikuira no go cyase community ekiagara amangana ya malimo na amangana akugambo ne community kurunka ikona bere buyara osyo amate obuya n'abantu banka ekiagara at the end of the day onyere tararu asenseye nero togocha komenya komoga